if we sail a little bit high. Tere jälle! Meie tänase video teema on kaalukaotus ja seda just nimelt keharasvade arvelt. On väga palju erinevaid dieete, kuid nende põhialuseks on üks tõde. Tuleb kulutada rohkem kaloreid, kui tarbitakse. Seda me siis selles videos täna vaatamegi. Vastage edasi! Esmapilgul tundub kaalukaotamine väga lihtne, kuid miks see inimestel siis õnnestuda ei taha? Osa inimesi väldib näiteks praetud toite, teised väldivad ja piiravad hoopis süsivesikute kogust, kuid nad tunnevad ennast hoopis nõrga ja väsinuna. Kaal võib küll langeda, kuid see ei toimu keharasvade arvelt. Kulutatud kalorite hulk sõltub kahest tegurist. Esiteks päevane füüsiline aktiivsus ja teiseks ainevahetuse kiirus. Füüsilisel aktiivsusel, treenimisel ja kulutatud kalorite hulgal saame silma peal hoida näiteks spordikellade või aktiivsusmonitoride abil, mida tähendab aga ainevahetuse kiirus. Ainevahetuse kiirus on lihtsamalt öeldes see aeg, mida sinu keha kulutab toidu lammutamiseks toitaineteks. Ma arvan, et igal ühel meist on üks tuttav, kes on kõhna kehaehitusega, sööb palju ja see tähendab seda, et tal on kiirem ainevahetus. Teisel aga, kes nii palju ei söö, kogub palju rohkem kaalu. Hea uudis on aga see, et me saame oma ainevahetuse kiirust mõjutada. Süües sagedamini ja väiksemates kogustes muudame ka ainevahetuse kiiremaks. Süües aga harvem, tavaliselt sööme ka suuremates kogustes, muudame oma ainevahetuse aeglasemaks, sest meie keha soovib energiat säästa. Niisiis on valemi esimene osa kalorite kulutamine. Nagu me juba teame, kiirendab füüsiline aktiivsus meie ainevahetust. Kumb on siis efektiivsem, kas aeroobika või jõusaalitreening? Aeroobika on küll lühiajaliselt efektiivsem, sest kulutab selle aja jooksul rohkem kaloreid, kuid jõusaalitreening kulutab ka mõned tunnid pärast treeningut ka puhkeajal kaloreid. Et aga ainevahetust kiirendada, peaksime aeroobikat harrastama vähemalt 5 korda nädalas, seda tunni aja jooksul. Jõusaalitreeningust piisab aga 2-3 korda nädalas. Seega on kaalu langetamisel väga oluline osa meie lihasmassil. Valemi teine osa on kalorite tarbimine. See sõltub inimese eesmärgist. Kui sa soovid kaalu langetada, siis peaksid sa kulutama rohkem kui tarbid. Kui see valemi lihti on, siis miks see inimestel aga ei õnnestu? Üks olulisem tõde siin kohal on toitude kalorsus. Sageli ei tea inimesed, kui palju üks või teine toit meile energiat annab. Kui küsida inimeselt, kui palju nad päevas kalorid tarbivad, vastab umbes 95% inimestest, et ma ei tea või väldin praetud toite, söön vähem süsivesikuid või üldse pärast, kelle puud õhtul ei söö. Nad on täitsa mures, et miks see asi ei tööta. Mis on siis ükskõik, mis tähes teedi puhul kõige olulisem, ilma milleta tulemust ei saavutata? See on lähtepunkt. Lähtepunkt on pidev igapäevane tarbitud kalorite kogus. Seda teadmata ei tule ka dieedist midagi välja ning on ka raske oma kehakaalu muuta. Kuidas siis alustada? Kuidas leida oma lähtepunkt? Kõigepealt võite üles kirjutada näiteks 5 päeva tarbitud toidukoguse hulga. Täpselt nii, nagu te seda harjunud olete. Jagades selle 5-ga saate te igapäevase keskmise tarbitud kalorite hulga. See võikski olla see lähtepunkt, millest alustada. Ja mida me teame, sest me ei saa muuta seda, mida me ei tea. Dieedi alustamisest on möödunud nädal ning võite täheldada mitmeid muutusi. Kõige parem variant on siis, kui olete kaotanud 1 kg, sest see on läinud arvatavasti siis keharasvade arvelt ja see dieet on teile sobinud. Kehvem variant on aga 2-3 kg kaalukaotust, sest arvatavasti on see läinud nii lihasmassi kui ka keharasvade arvelt. Sel juhul soovitame tarbida rohkem 150-200 kilokalorit igapäev. Kolmas variant võib olla näiteks kaalu tõus või samaks jäämine. Sel juhul olete teinud arvatavasti lähtepunktis vea ning tarbite rohkem kui kulutate. Soovitame vähem tarbida 150-200 kilokalorit igapäev. Selline kaalumine võiks teil toimuda iga nädal. Ja kehaanalüüsi soovitame tulla iga kuu, et jälgida oma muutusi ja vajadusel korrigeerida ka dieeti. Seega pidage meeles,
et kehakaalu langus võiks just tulla rasvade arvelt. Meie eesmärgiks võiks olla just 1 kg rasvakadu nädalas. Enda tundmaõppimine ja õigete valikute tegemine viib kindlasti soovitud tulemusteni. See nõuab veidi tahtejõudu ja järjekindlat tegutsemist. Kui sa leiad omale sobiva süsteemi ja oled ise enda peremees, siis on ka sinu keha sulle tänulik. Niisiis jagame mõnda soovitust, kuidas oma toitumise silma peal hoida ja sealhulgas ka kehakaalu langetada. Näiteks valmistate eelmisel päeval või hommikul endale toidukoguse, mida tahate järgmisel päeval kaasa võtta. Soovitame jagada need väiksemateks portsioniteks ja sealhulgas kindlasti ärge unustage ka vahepalu. Võtke näiteks liasnäkki või puuvilju kaasa. Kehakaalu langetamiseks on mõned olulisemad reeglid, näiteks esiteks. Tuleks süüa sagedamini ja väiksemates kogustes, sest nagu me teame, on siis ka ainevahetus kiirem. Teiseks, planeeritust rohkem ei tasuks süüa, sellepärast et siis sa tunnetad oma keha kalori tarbimist ja kulutamist. Kolmandaks, süsivesikuid tuleks tarbida 6-9 õhtul ning pärast seda kellaaega tuleks panna rõhk just valkudele. Ning neljandaks, tuleks korrigeerida oma dieeti ja toitumiskava, kui tunnete, et see ei ole kasu. Aitäh vaatamast! Jälgige kindlasti meie Facebooki, Instagrami ja YouTube-i postitusi ja kohtume jälle!